tinggi. Badannya dong. Ya kalau badannya nunduk, kepalanya juga ikut nunduk, Mon. Nah, itu lo tahu. Nunduk. Ya. Tapi congean nggak kuping lo? Kagak, kemarin udah gue kuras. Apaan sih, Den? Ngomong aja belum. Kaki gue lu injak. Nah. Tuh, apa-apa 500.000. Mak modalin. Ntar kalau kurang minta lagi sama mak, masih ada. Yang penting mak dapat mantu Fitri. Wah, mak, ternyata celengan mak oke juga ya. Seneng sih seneng, tapi nyiramnya diterusin dong. Wah, airnya mati, mak. Hah? Kok bisa? Coba mak lihat. Ya, ini jangan-jangan kerjaannya si Beno nih. Coba sono lu cek dulu kerannya, cepetan. Iya, iya. Aduh, aduh. Lah, kurang ajar lu, Din. Udah dimodalin masih ngerjain maknya juga. Kualat tuh. Ya, begini nih kalau tampang pas-pasan. Mau cari cewek cantik, susahnya minta ampun. Apa gue pergi ke dukun Mbah Jambrong aja ya? Aduh, tapi sayang uangnya nih. Lagian, Mbah Jambrong juga sampai sekarang masih bujangan. Gue ke rumah Abdel aja. Tuan, sedekahnya Tuan. Wah, kebetulan. Tapi doakan gue dapet istri cantik ya. Beres Tuan, tapi ada beresnya juga. Ini pasti beres. Nih. Beres apanya Tuan? Kalau seceng sih doain buat dapet istri jelek. Udah nih. Gue tambahin. Nih. Kalau goceng, istrinya cantik sih. Cuma kakinya satu Tuan. Cantik-cantik kakinya cuma satu. Nih, gue tambahin. Kalau ceban, kakinya dua sih Tuan. Cuma matanya satu. Lu ngandalin gue ya? Anak, nih, lagi. Hah? Ah, gua sumpahin lu kagak laku-laku. Wah. Bilang apa lu? Bilang apa? Enggak bilang apa-apa Tuan. Tuan, Tuan. Hei, apa lagi? Mau nyumpahin gue lagi? Kan Tuan tadi arahnya ke sana. Oh iya ya. Lo, Din. Bikin gua kaget aja lo. Oh, gitu aja kaget deh. Ya lo harusnya masuk rumah orang. Assalamualaikum. Gitu dong. Emang ada apa sih? Tumben lo kesini. Gue mau konsultasi sama lu, Del. Konsultasi apaan? Gini, Del. Gue kan dari dulu susah banget cari cewek. Bantuin gue dong cari solusinya. Nah, itu. Makanya lo nggak dapet-dapet. Mau cari cewek, minta bantuan cari solusi. Cari solusi. Tapi gue pengennya kan Mbak Fitri, Del. Ya cari si Fitri. Nggak dapet-dapet cewek, nyari solusi. Oh, iya ya. Kalau nggak, pakai jurus gua aja, Den. Tapi ada harganya. Ah, lo motong rezeki temen aja lo, Mon. Lo tenang aja lo, Del. Nanti lo gua kasih komisi. Gimana, Den? Mau nggak lo pakai jurus gue? Jurus gue ini jurus maut untuk nundukin cewek. Manjur kagak? Dijamin manjur. Kalau nggak berhasil, uang kembali sekalian bunganya. Nah, kalau ada asuransi sama garansi, baru gue bayar. Tapi mana duitnya? Jurusnya dulu dong. Ah, nggak percayaan banget sih lo. Ini gue bisikin. Kok di pundak sih? Ini telinga. Habis tinggi banget. Nunduk dong. Ya, ya. Ya, pundak lagi. Eh, Ini. habisnya nunduk kepalanya doang. Masih tetap tinggi. Badannya dong. Ya kalau badannya nunduk, kepalanya juga ikut nunduk, Man. Nah, itu lo tahu. Eh, nunduk. Ya. Tapi congean nggak kuping lo? Kagak, kemarin udah gue kuras. Apaan sih, Den? Ngomong aja belum. Kaki gue lu injak. Sorry, Den. Ya Allah, Din. Lu kenapa jadi begini, Din? Iya, Mak. Udin minta maaf. Nggak bisa ngasih cucu ke Mak. Udin udah dipanggil, Mak. Lu dipanggil sama siapa, Din? Ya dipanggil sama Tuhan. Masa sama Hansip? Oh, gitu. Terus permintaan terakhir lu apa, Din? Pengen ketemu sama Mbak Fitri. Pengen ngucapin cinta, Mak, sebelum Udin pergi. Ya, lu, Din. Udah pengen mati aja pakai pergi-pergi segala. Ya udah deh, biar si Beno aja yang panggil Fitri. Gi, Ben, cepetan. Iya deh, Bude. Biar Beno panggil Mbak Fitri ya. Iya. Ya, jangan Beno, Mak. Beno orangnya suka ngelabak. Mending Mak aja deh, biar Abdul. Ah, lu Din ada-ada aja sih. Ya udah, biar emak aja yang pergi. Tapi lu jangan lewat dulu ya. Lu Din, pengen mati aja pakai ngerepotin lu ah. Lu bener mau mati, Din? Iya, lu mau ikut, Ben? Ogah, gua masih pengen di bumi, di dunia. Lu aja, Gi, pergi ke akhirat. Pit, tolongin emak, Pit. Liatin si Udin, Pit. Kenapa Mas Udin, Mak? Dia sekarat, Pit. Udah mau meninggal. Katanya dia punya permintaan terakhir buat lu, Pit. Permintaan terakhir? Permintaan terakhir apa, Mak? Nggak tahu. Mak juga nggak ngerti. Aduh, ya udahlah. Terus gimana dong, Mak? Hai, Pit. Cepetan, Pit. Lu ikut ke rumah Mak, Pit. Kok tiba-tiba Mas Udin kayak gitu ya? Terus, permintaan terakhir lu buat gua apa, Din? Gue cuman minta lu jangan deketin Mbak Fitri lagi, Ben. Ah, enak aja lu. Nggak bisa. Mbak Fitri tetap gua gangguin. Tetap gua deketin. Ntar kalau gue mati, gue penasaran lu gue ikutin terus deh. Din, nih Fitrinya udah datang. Cepet deh, lu sampein permintaan terakhir lu, Din. Udin cuma minta. Minta apa sih Mas Udin? Ayo ngomong, sebutin. Udin cuma minta. Aduh Mas Udin, tolong sampein aja. Mumpung belum meninggal ya. Mudah-mudahan Fitri bisa penuhi. Udin pengen. Pengen apa sih Mas? Tolong Din, ngomongin dong. Aduh, lama banget sih. Udin cuma minta sebelum Udin mati, Mbak Fitri mau menikah sama Udin. Aduh, Mak. Gak ada permintaan lain, Mas Udin. Nggak ada Mbak Fitri. Aduh, Beno, Mbak Fitri nggak bisa napas nih. Tenang, Pit. Dia udah mau mati tuh, Pit. Tenang aja, Pit. Ya udah, Ben. Cepetan lu panggil penghulu, Ben. Sekarang, Ben. Cepetan. Iya deh, Bude. Iya. Duduk, Pit. Duduk, Pit. Nggak mau. Aduh. Mak, ngapain si Beno pakai nyari penghulu? Ini bakal kawinin si Udin sama si Fitri. Aduh, please. Please, please, Mas Semon. Mas Semon, tolongin Fitri. Doain ya, doain cepet mati. Kan si Udin udah mau meninggal. Iya, katanya sih begitu, Mon. Oh, jadi si Udin sebelum meninggal minta dikawinin sama Fitri, gitu? Iya. Kalau gitu kebetulan, Mak. Temon juga bawain kado istimewa buat si Udin. Kado apaan, Mon? Tumben lu baik. Kain kafan sama satu set perlengkapan buat ngubur. Kain kafan bakal apaan? Si Udin kan belum misdek. Ya, dibungkus aja dulu. Kalau perlu, dikubur aja hidup-hidup. Enak aja lu, Mon. Gila lu. Gue kan belum mati. Oh, kurang ajar lu ya. Jadi lu cuman bohongin gue, lu pura-pura mau mati lu. Aduh, mana gue udah pesen kuburan lagi. Terus tuh kuburannya bakal siapa? Dia bakal persiapan mak aja. Masa surat cinta sebanyak ini nggak ada yang nyangkut sih? Dari Temon yang selalu bikin sebel. To the point, Dora minta putus, titik. Dasar cowok pembohong, kak kadal, tukang ngibulin cewek. Mana janjinya? Dinda, minta putus. Lewat semua. Masa satu juga nggak ada yang nyangkut sih? Gimana caranya ya? Wah, tumben.